אונז זעמער מיטן מלחמה מיטן שטן, דאס וואס מ'זעט ליידער היינט, די מגיפה, די מלחמה להשם בעמלק וואס איז דא, אזויפיל בחורים און מיידלעך, העכער 19, 20, 21, 22, 23, א גאנץ געשעפט, מ'גייט אהער, ס'איז רואיג, ס'איז א גאנצע joke, ס'איז א מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כ'וויל נאר רעדן א נקודה, ס'איז מיר אויסגעקומען היינט צו רעדן מיט ידידי, עטס ווייסט זייער קלאר, איך קום כסדר רעדן, ידידי רבי יונתן שווארץ, וואס מ'קען זאגן ער האט זיך ממש זיין גאנצע לעבן איז ער זיך מקריב פאר דעם, און מ'דארף ארויסברענגען קיינער האלט דאס האלט קיינער נישט מיט, מפעם לפעם קומט מען ארויס רעדן ער call ט מיך אדער איך call אים וועגן עפעס א שידוך, געט ער מיר א גיס אויס, געט ער מיר א פארצייל די קללות, די די שעלטאכץ וואס ער כאפט צאם, הלא דבר הלא איך האב מיטגעהאלטן א שידוך וואס יונתן איז געווארן involved און ס'האט אים געקאסט שווערע געלטער, ער זאגט מיר די שידוך וואס קאסט מיר שווערע געלטער, קללות נמרצות איך צאמבאקומען, וואס האב איך סך הכל געטון? ס'האט אים א אידישע מיידל גע call ט וויינען איך וויל א כלה ווערן, איך וויל א כלה ווערן, איך בין א hostage אין עזה, און מען לאזט מיך נישט ארויס, איך בין גע hostage ט, און ער איז געגאנגען ער האט געגעבן זיין וואס ער געהאט, און קללות, איך ווייס איינער פון די חשובע דיינים אין קרית יואל האט אים געזאגט איך בעט דיך יונתן געב מיר אויף א אונטערשריבן אויף א צעטל, איך וויל אפקויפן פון דיר דעם קללה, איך וויל עס אפקויפן, יונתן האט נישט געוואלט, אה פרנסה, האט גענוג פרנסה אין זיין טויסטער, דאס האט ער נישט געוואלט פארקויפן דעם קללה, קען מאכן אפאר טאלער. נישט קיין חילוק אזוי צו אזוי, כ'האב מיט דיר געטון א נארישקייט, ווייל גייט מארגן באקומען נאך איינס, ס'א חילוק. so בכל אופן, די נקודה שבו איז זייער זייער קלאר, האט האב איך גערעדט פון דעם אזוי, זאג איך אים, אונז גיימער רעדן אביסל וועגן שידוכים, ס'איז דאך שביעי של שידוכים, זאגט ער מיר איך וויל איין זאך זאגן, א נושא עמוקה וואס איז ברענעדיג, און איך וויל רעדן פון די נקודה אביסל, איך וויל רעדן פון די נושא וואס דער עולם וויינט, סיי אויף די ענין פון שדכנים, ס'איז נישט דא קיין שדכנים, און סיי אויף די ענין פון געבן information. ס'איז געווארן א נושא אז יעדער מענטש וויל דאך זיין, סך הכל איז ער א קליינטשיגע דארער וואס דרייט זיך אין בית מדרש, חוץ מאכן זיין coffee, די איינציגסטע decision אין זיין לעבן איז צו ער קען נוצן דריי קאצקע צוקער אדער פיר קאצקע צוקער, און אויף דעם דרייט ער זיך די קאפ ווייס איך וויפיל שעה און ער קען נישט קובע זיין צו זאל מאכן אזוי צו אזוי. ווען דער אייבערשטער העלפט אים, ס'רוקט זיך אים אונטער אן opportunity אז איינער call ט אים פרעגן information אויף א שידוך, פילט ער זיך ווי טראמפ און אילאן מאסק, ער איז אנגעקומען אויף א מורא'דיגע דרגה אין לעבן אז מ'פרעגט אים information און ער ווערט יעצט דער דיין פון די וועלט, דער דיין העולם, און ער הייבט אן דן זיין, איי דו טיפש מיוחד, וואס האט ער דיך געפרעגט? ער האט דיך געפרעגט א שאלה information אויף דעם בחור, אויף דעם דאס, הייבט ער זאגן מוזט איין זאך פארשטיין, די באבע האט א גראבע ווארצל אויפן האלז, די איך האב דיר יעצט דאס געפרעגט, איך האב דיר געפרעגט ווער די באבע איז, איך האב דיר געפרעגט ווער יענער איז, אגב, נעכטן זאגט מיר א איד, א איינער מ'קאלט פרעגן information, מ'דארף האבן מיטגעהאלטן דא בית מדרש, א לעכטיגע שידוך, א לעכטיגע בחור, איך קען דעם בחור, א לעכטיגע לעכטיגער בחור, דעם בחור פעלט נישט גארנישט, ער זיצט און לערנט א מאס מיט עצם. איז דער איד איז אריין אין א עמקות, ער וויל וויסן אזוי, די זיידע פון דער איד, דער זיידע, הערטס דער זיידע, דער זיידע מסתם אלט 362 יאר, איך ווייס נישט ווי אלט דער זיידע איז, וויל ער וויסן צי ער trust נישט א שיעור, צי דירשי, זכרי, ער וויל וויסן פונקטליך ווען ער שטייט אויף, וויפיל קאווע ער לייגט אין זיין קאפ, וויפיל פאלשע ציינער ער האט אין פיסק, דער איד איז דאך אראפ פון זיך, כ'מיין דאך נישט באמת משוגע, ער קען זיצן א פופצן צוואנציג מינוט און געדאנק געווען דעם זיידן, די מענטשן זענען פארריקט, דו האלטסט ביים שידוך טון דיין קינד, וואס זוכסטו דא? call אן, פרעג information אויף דעם בחור, ווען איינער פרעגט דיך information, און איך בין אוועק געפארן א רגע אויף דעם פרעגער, איך וויל קודם צוריק קומען א רגע אויף דעם אויף דעם איד וואס מען call ט בעטן information, מען בעט דיך information, דו זיי נישט דער דיין צו דער שידוך איז יא א שידוך אדער נישט קיין שידוך, מען האט דיך דאס נישט געפרעגט, מען האט דיך געפרעגט information אויף דעם בחור, קענסט ענטפערן איך קען דעם בחור, ער איז אין בית מדרש, איך זע אים ער איז זייער א לעכטיגע בחור, ער איז זייער פיין, ער איז זייער גוט, דאס דארף מען דאס זייער זייער קלאר וויסן, איך האב געהערט, איך האב עס אויף אויף א איד האט מיר עס געזאגט, ער האט עס געהערט אויף א line, איינע פון די lines, איך מיין אז עס שטייט פון רבי ישראל טובי' קויפמאן האט דארטן אויף לשון הרע, האט ער דאס אויך, האט ער געברענגט פון אונזער רבי'ן זכרונו לברכה, ספינקער רבי זכרונו לברכה, אז דער רבי האט אמאל געזאגט פאר איינעם, דו האסט נישט קיין רעכט צו ענטפערן information אויף דעם בחור, ווייל דו קענסט נישט דעם בחור. דו מיינסט דו קענסט דעם בחור, דו קענסט נישט דעם בחור, דו קענסט זיין פנימיות, דו ווייסט אז דער בחור גייט זיין אנדערש. איך וויל פרעגן יעדעם פרעגער, איך וויל פרעגן דער טאטע וואס פרעגט information, ביסטו יעצט ווי דו ביסט געווען אלס בחור? האסטו דיך נישט צען מאל געטוישט זייט דעמאלטס? איז דען נישט די אמת האמת אז א מענטש טוישט זיך לויט די פארטנער? לויטן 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 וויאזוי ער גייט חתונה האבן אזוי גייסטו ווערן. על כל פנים איז נעבעך א ביטערע חורבן דאס, מען פרעגט און דער מענטש גייט אריין. אה! די באבע פון דארטן, די זיידע פון דארטן, דו ווייסט וואס דאס איז, דו walk סט אריין אין דעם מאראסט, אין דעם מאראסט, ער האט דיר דאס נישט געפרעגט, ענטפער אים וואס דו האסט אים צו ענטפערן, טאמער ווייסטו די עכטע פראבלעם וואס איז דא, ענטפער די עכטע פראבלעם וואס איז דא אויף דעם בחור, ארום און ארום האט ער דיך נישט געפרעגט, ווען א מענטש קומט פרעגן information, דארף קלאר לייגן, נארמאלערהייט האט ער שוין א שטיקל picture אויף די זאך, האט א שטיקל picture, וואס דען, ער וויל דיך יעצט פרעגן א certain נקודה, so במילא דארף מען דאס זייער שטארק וויסן, ווען מען קומט דיך פרעגן information זיי נישט דעם אייבערשטנ'ס פארזארגער. אויב ס'איז נישט באשערט דער שידוך, האט דער אייבערשטער גענוג וועגן דער שידוך זאל נישט ווערן. דאס איז number איינס. number צוויי, דער טאטע דער מאמע וואס טוען א שידוך מיטן קינד, זיי נישט אזוי באגאדלט, ס'איז בכלל נישט קיין חכמה דו האסט א אכצן יעריג קינד, האסט גארנישט געטון קיין דבר חכמה, גארנישט, קעצעלעך האבן אויך אכצן יעריגע קעצעלעך, יעדער איינער האט, ס'איז נישט קיין שום, ס'איז נישט קיין חכמה, דו ביסט יעצט שוין קיין מורדי, גיי נארמאל routine, ס'הייבט זיך אן א געשעפט האט מיר פארציילט א איד, טאקע יונה רבי יונתן האט מיר פארציילט אויף א שידוך, נישט זאג קיין נאמען, זאגט ער מיר אז דער איד זיין ווייב איז ממש יוצא מדעתו ווען ס'קומט צו א שידוך, זי האט א גאנצן ביכל מיט information, מ'קאלט דורך מסתם דרייסיג פערציג מענטשן צו כאפן information, ס'דא אזא description, מ'ווייסט וועלכע toothpaste דער בחור האט גענוצט ביי די ניין יאר, יעצט האט מען שוין געטוישט, יעצט נוצט ער שוין אנדערע, אבער ער ווייסט די פאריגע אויך. על כל פנים, אבער אזא דיקע description, זאגט ער א פלא פון א זאך, האט אים דער איד געזאגט, גארנישט איז נישט אמת. אויב איך בין שוין געזיצן מיט מיין ווייב, קליין אלע חתונה געמאכט א שיינע פאר קינדער, און איבערגעגאנגען זיי צוויי יאר נאך די חתונה, לאמיר ארויסנעמען דעם ביכל, אהער מיטן ביכל, לאמיר זען וואס די information איז דא. ס'איז לא דובים ולא יער. נישט קיין קוגל, נישט קיין פערדל, גארנישט איז נישט דא, די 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 information איז נישט אמת, איך וויל ס'איז באמת אזוי, פאר אינטערעסאנטקייט, מיך אויך information, און די בחורים קומען דאך אריין אין ישיבה דא א גאנצן טאג, א גאנצע קאמפאני וואס נעמט information, איך גיי פאר אינטערעסאנטקייט אסאך מאל איבער ווען דער בחור איז שוין דארט, איך באקען מיך מיט דעם בחור, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די information וואס מ'האט געהערט, ס'איז מורא'דיג זיס, מ'פילט גוט, מ'האט information, מ'פראסעסט, ס'גייט, ס'לעבעדיג, ישמחו במלכותך, ס'איז נישט אמת! מ'הייבט אן מ'קען א נייע זאך, זאגט ער וויפיל ער וויינט צו זיין ווייב, לאז נאך, דו זעסט דאך אז ס'איז נישט אמת, ער רעדט צו א דופן עקומה, די זאך גייט אין ערגעץ נישט. יעצט ווען מענטשן האלטן ביי א שידוך טון, און מ'לאזט נישט נאך, מ'לאזט נישט נאך, מ'פרעגט און מ'פרעגט און מ'פרעגט, ביז דער אייבערשטער העלפט אז מען קומט אן צו עפעס איינער וואס הערט נישט זעט נישט רעדט נישט, יענער מאכט אההה, אה! זעסט דער שידוך איז נישט באשערט, דארטן פילט ער גוט, mission accomplished, זע איך האב דיר געזאגט ס'איז נישט פאר מיר, און דארטן איז ער פיין, האסט געהערט פון יענקל, פון זרח, פון ברכה, פון תנחום, פון יעדעם האסטו געהערט די שידוך איז גוט, און ביסט נישט צופרידן געווען, איינער האט געמאכט מיטן גראבן פינגער דעם קליינעם דריי, און דארטן האסטו דיך ארויפגעכאפט. זיין מענטשן זענען באמת, איך מיין נישט, באמת משוגע און פארריקט, איך ווייס נישט וועלכע טיטל איך גיי נוצן, מ'וועט מיך אייביג שניידן מיינע טיטלען, איך וויל אבער זייער קלאר לייגן אז ס'איז באמת קראנק וויאזוי מענטשן גייען צו צו די נושא פון שידוכים. יעצט, איך גיי גיין רעדן א נקודה וואס מענטשן וויינען אבער ס'איז נישטא קיין שדכנים. כ'האב, איך בין גרייט פאר שידוכים, ס'איז נישטא קיין שדכנים. און באמת, ס'ליגט אביסל אמת דערין אויך. ס'ליגט אביסל אמת. און מ'דארף ארויסברענגען די שבח די אלע קהילות אזוי איך האב פריער דערמאנט, די וואך זונטאג איז געווען פון קהל יטב לב אין וויליאמסבורג האבן זיי צוזאמגענומען, מ'האט געמאכט א conference call, ס'איז געווען טויזענטער אידן אויף די line, מעודד געווען און מעורר געווען, היינט ליידער עס איז טאקע דא ווייניג שדכנים, מען באלד זען פארוואס ס'איז דא ווייניג שדכנים, היינט ווערן אויסגעפירט שידוכים דורך חברים, ס'פאלט דיר ביי א געדאנק, הייב אויף די טעלעפאן, כ'האב שוין נאכגעזאגט מיין זיידע זכרונו לברכה, רבי אליעזר חיים טייטלבוים האט אויסגעפירט איבער הונדערט שידוכים, האט ער מיר אמאל געזאגט, איך האב קיינמאל נישט געמאכט יענעמ'ס חשבונות, ס'איז מיר בייגעפאלן א שידוך, בין איך אהין געגאנגען, כ'האב עס אנגעטראגן און א גוטע נאכט. יענער, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווען יענער ווערט צוקנאקט, איך ווייס נישט ווען יענער האט מחליט געווען, גענוג איז גענוג, מ'גייט יא א שידוך טון, איך האב אנגעטראגן די שידוכים. מ'מוז, מ'מוז, ס'איז ממש א התחייבות, אונז זאל מיר וויסן וויפיל צעבלוטיגטע אידן נעבעך זענען דא, אידן וויינען, אידן וויינען, מ'זאל איין זאך פארשטיין, היינט איז דא בוני עולם געמאכט 11 מיליאן דאלער, ס'דרייען זיך ארום קינדערלאזע פאר פעלקער, זיי האבן נישט קיין קינדער, זיי וויינען. ס'האט מיר א איד געזאגט וואס טוט שטארק אין די ענין פון שידוכים, זאגט ער, איך זאג דיר איך רעד מיט אידן, איך רעד מיט אידן פון אלע מינים, די pain וואס איז דא, די ווייטאג וואס איז דא ווען א איד שטייט מיט דריי, פיר, פינף, זעקס קינדער אינדערהיים, ס'רוקט זיך נישט קיין שמחה, ס'גייט אין ערגעץ נישט, זאגט ער, זיי זענען מקנא אביסל דעם פארפאלק וואס מוטשעט זיך מיט קינדער, זיי לויפן כאטש צו א דאקטער back and forth, דא קאלט נישט קיינער די טעלעפאן, קיינער קלינגט נישט, ס'איז א איינזאמקייט, ס'איז א צובראכנקייט, ס'דא איין וועג ווי די זאך קען זיך רוקן, דער איין וועג איז נאר ווען יעדער איינער ווערט invested אין דעם אין דעם אייטעם. הער עס נישט אויס ווי א מעשה צדיק סתם ווי א מעשה'לע. ס'איז נישט קיין novel book. ס'איז א ווייטאג וואס איז דא אן existing ווייטאג. כ'האב ענק געזאגט די ביטערע פאקט פון סאטמאר אליינס. כ'האב נישט גענומען אלע אנדערע חסידות'ער. איז דא איבער 4000 קינדערלעך, איבער 4000 העכער אכצן יאר, אין די tri state area. ס'איז דאך נישט נארמאל. יעדער קען נעמען די ביכל און עס קוקן. ס'איז דאך נישט נארמאל וואס גייט פאר. בכל אופן. און איך וויל נאר זאגן איין זאך, בה, מ'גייט נישט געפערליך ערפעלן, איינער ווערט נישט קיין חתן נישט קיין כלה, איך האב אמאל אויסגערעכנט מיט ענק, זאגט דער הייליגער רבי ר' מיילעך האט געזאגט, ווער ס'וועט העלפן מיינע קינדער ביז צען דורות, וועל איך אים א טובה טון. האבן מיר אויסגערעכנט אמאל וואס מיינט איין דור, וואס מיינט וואס מיינט איין מענטש, הייליגער רבי ר' מיילעך, רבי מיילעך איז נישט קיין מענטש, לאמיר זאגן לאמיר זיך אין וויפיל לאמיר מאכן א חשבון אין צען דורות וויפיל נארמאלערהייט וויפיל קינדערלעך איז דא לאמיר גיין רעכענען לאמיר זאגן וויפיל עמער מאכן א average משפחה ס'איז דא גרויסע משפחות פון זעכצן זיבעצן אכצן קינדער ס'איז דא קלענערע משפחות פון פינף זעקס קינדער לאמיר עס מאכן א average פון צען קינדערלעך א משפחה יא דער ערשטע דור איז איין קינד די צווייטע דור העלפטס מיך מיט איז צען קינדער די דריטע דור איז הונדערט קינדער. די פערדע דור איז טויזנט קינדער. די פיפטע דור 10,000 קינדער. דער זעקסטע דור 100,000 קינדער. דער זיבעטע דור א מיליאן קינדער. דער אכטער דור 10 מיליאן קינדער. דער ניינטער דור 100 מיליאן קינדער. די צענטע דור איז א ביליאן מיט א בית מיט א בית. ווען א איד גייט און טראגט אן א שידוך פאר איין נפש, פארוואס דאס געשענט נישט איז א detail. ס'איז אן אמת'דיג די אלע מלחמות, דער היטלער האט נישט געהארגעט סתם זעקס מיליאן אידן, ער האט געסטאפט די chain. דארף עס נאכאמאל אנדרייען. על כל פנים, ווען א איד גייט און ער פירט אויס א שידוך, האסט נישט אויסגעפירט איין שידוך, האסט וועלטן געדרייט. אונז דארף מען איין זאך זען, האט מיר פארציילט א היינט גערעדט, זאגט ער אז דא א איד, מיר קענען אים א גרויסער עסקן אין וויליאמסבורג א חשובער איד, יוסף אלי' שלעזינגער, ארבעט אויך אין קהל, און טוט אויך אין שידוכים, האט ער געזאגט, ער האט זיך באצויגן צו מיין מעשה ווי איך האב פארציילט פאריאר, און דער עולם האט געלאכט, ס'איז אנגעקומען כאילו ס'איז עפעס א גוזמא, רב שפיצער האט מגזם געווען אז א איד האט נישט געוואלט שידוכים טון, נאר ער האט געדארפט יעדער האט די זעלבע size, ווייל ווען ער טאנצט מצוה טאנצט אהין און צוריק, ס'בלאזט ווי א fan, זאל יעדער זיין צוגלייך, ס'זאל נישט זיין אזוי zigzag קעפ, זיין ווייב האט עס ליב אין ווייבער שול, במילא ער ער געמערקט ער האט געהאט א line, יעדער בחור האט געמוזט אריבערפירן תחת השווה, יעדער געמוזט זיין די זעלבע זאך, אויף דעם האט ער זיך באצויגן, זאגט ער, ער האט געמיינט אייביג אז דער רב שפיצער האט מגזם געווען, ער האט מיטגעהאלטן א מעשה שהיה פאריגע וואך, ער זעט א ניין, ס'איז יא דא איידעלע לעכטיגע משוגעים, ס'איז דא א קבוצה, א געהעריגע קהילה, זאגט ער וואס האט ער געהאט, ער האט אנגעטראגן איינעם א שידוך וואס זיין זון איז א טשאבער גוי. אן עכטער טשאבער גוי, און דער טאטע agreed אז דער בחור איז א טשאבער גוי און ער דארף א אנדערע מין שידוך ווי די קינדער ביז יעצט האבן געדארפט. טאטע פרעגט אים אבער די קלאץ קשיא, עס האט נישט געהאט קיין מורא'דיגע תירוץ, וויאזוי קען איך בא'עוול'ן מיינע פאריגע מחותנים מיט נעמען א מחותן וואס איז א אנדערע דרגה? פירטס אים אריין. יא, פירטס אים אריין! nine one one. אזוי זעהן מיר אויס, אונז טראגן מיר אונז טראגן מיר אזא מין פארוועטשטע פנים אז ס'לא יאומן כי יסופר. וויאזוי ווען מיר אונז ארויפקומען אויף יענע וועלט און פארענטפערן זיך וואס דא גייט פאר? ווען א טאטע האט בחורים מיידלעך א מאמע מיט שטותים און נארישקייטן און פארנומען גייט אזי גייט אזוי גייט אהער גייט גייט נישט וואוינען דא גייט נישט וואוינען דארט זאל ער וואוינען אויף א tent אויפן seventeen ס'חילוק ווי ער וואוינט ס'חילוק טוה א שידוך דיין קינד איך קען נישט פאר זומער איך קען נישט נאך זומער איך קען נישט פאר מוצאי יום כיפור ביי נעילה מיט נעילה וועל איך א שידוך טוהן ביי דעם דעמאלטס קען איך נישט דעמאלטס הייבט זיך עס אן.